Rom bung 3. Cuti asile Judah mi pawl hi Jentail mi tlunah an cuanhleinak a um maw? Serh an tan hi ziangtal man a nei maw? A phunphun in an cuanhleinak a um. Hmaisa bik ah Pathian in a thu cu Judah mi pawl a kilter. Asinain Judah mi ṭhenkhat rintlak lo an si ah teh ziang a cang ding? Pathian khal an parah rintlak lo a si ve ding maw? Si hrimhrim hlah. Minung zokhal thuphanpertu an si ṭheh khalle Pathian cu a dikmi le rintlak a si ko ding. Ca Thianghlim in, "Na ṭong tikah na ṭongmi cu a dik a si," ti langter a si ding ih na thu an ṭhen tikah thu na neh ding, a ti. Sikhalsehla kan thil tuah dik lomi hin Pathian ih thil dik a tuahzia fiang tein a langter a si ahcun ziangso kan sim nawn ding? Pathian in in hrem tikah a palh a si kan ti ding maw? Minung daan in ka sim. Ti naisai hlah, Pathian cu a dik a si. A dik lo ahcun ziangtinso leilungpi thu a ṭhen thei ding? Asinain ka dik lonak hin Pathian sunlawinak sawn ah hna a ṭuan ih a diknak kha a langfiangter sawn a si awkah ziangtin a si ding? Ziangahso kei sawn cu misual tiah mawhthluk ka co thotho? Ziangahso a ṭhami lang dingin a ṭha lomi tuah uh si, tiah kan ti lo? A si ngai, mi hrekkhat in cutivek cekci hi na sim a si, tiah thu in puh ih in hmuhsuam. Cubangtuk mi pawl cu mawhphurh tlak an si vekin mawh an phur ding. Miding zohman an um lo. Cuti asile Judah mi kan si hi Jentail mi hnakin ṭhathnemnak a um cuang lo maw? Um hrimhrim hlah. Fiang tein ka langter zo vekin Judah mi siseh, Jentail mi siseh, kan zate in sualnak huham hnuai ah kan um ṭheh a si. Ca Thianghlim in, "A dingmi zohman an um lo, a fimmi pakhat hman an um lo, Pathian biatu khal an um lo. An zate in Pathian hnen ihsin an pial thluh ih zinpeng an zawh ṭheh zo. Zohman thil dik a tuahtu an um lo, pakhatte hman an um lo. An ṭongkam cu thihpi tlakmi bumnak hlir a si. An lei ihsin ṭihnungza thuphanpernak a suak. An hmur ihsin thihsi rultur bangtuk a suak. An ṭong cu mi camsiatnak hlir in a khat. Mi tuahmawh ding le mi phil ding ahcun an zamrang zet. An fehnak kipah siatsuahnak le cemralnak in a thlun hai. Daihnak lamzin cu an thei dah lo. Pathian ṭihzahnak khal an zir dah lo, a ti vek kha a si. Atu ahcun Daan sungih thupekmi hmuahhmuah cu Daan hnuai ih a ummi pawl hrangah a si, ti kan thei. Cumi cu zohman in an phet thei lonak dingah le leikhuavel pumpuluk hi Pathian thuṭhennak hnuai ih thlenpi dingah a si, tinak a si. Ziangahtile zohman in Daan thlun tahratin Pathian hmaiah thiamconak a ngah thei lo ding. Daan ih hnaṭuanmi cu minung an sual theihternak lawng a si. Pathian in remnak a tuah. Atu cu Pathian in amah le minung karlakah rualremnak lamzin a langter zo. Cuih remnak lamzin thu ah Moses Daan le profet pawl kha theihpitu an si nain Daan thawn zianghman a seng aw lo. Jesuh Khrih an zumnak thawngin Pathian in minung thawn remnak a tuah. Khrih a zumtu hmuahhmuah hrangah cuticun Pathian in a tuah a si. Curuangah danawknak zianghman a um lo. Kan zate in misual kan si ṭheh ih Pathian sunlawihnak kan co ban lo. Sikhalsehla atu ahcun in luattertu Khrih Jesuh ih tlennak zarah Pathian in a zaangfahnak laksawng cu in pek ih amah thawn rualremnak in tuahsak zo. Pathian in Jesuh Khrih ih thisen thawngin misual ngaidamnak kha a tumtahmi a si ih cuih ngaihdamnak cu amah zumnak thawngin an ngah ding. Pathian in hi bangtuk thil a tuah cu amah ih dingnak langternak dingah a si. Hlanah cun Pathian cu a thin a sau ih minung ih sualnak kha poisa lem loin a rak umsan. Sikhalsehla atu ahcun amah ih dingnak kha langfiangter dingah minung ih sualnak cu a umsan men nawn lo. Cutiin a dingnak a langter ih Jesuh a zumtu hmuahhmuah cu amah thawn rualremnak a coter hai. Cuti asile ziangtal kan porh awk ding a um maw? Um hrimhrim hlah. Ziang ih ruangah so? Daan kan thlun ruangah maw? Si hlah. Kan zum ruangah a si. Ziangahtile Daan ih thupekmi thlun ruangah si loin zumnak thawn lawngin minung cu Pathian thawn rualremnak a um a si, ti hi kan thunetnak a si. Culole Pathian cu Judah mi pawl ih Pathian lawng a si maw? Jentail mi pawl ih Pathian tla a si ve lo maw? A si, Jentail mi pawl ih Pathian khal a si. Pathian cu pakhat a si ih Judah mi pawl cu an zumnak thawngin Pathian thawn rem awknak a um ding ih Jentail mi pawl khal an zumnak ruangah anmah thawn a rem awter hai ding. Cuti asile hi zumnak ruangah Daan cu kan hlon ta tinak a si maw? Si hrimhrim hlah, Daan kan hngetter a si sawn.